Hunter Boys melawan Papi Coret. Hunter Boys menurunkan pemain sebagai berikut: Ipal dengan nomor punggung 2, Fadlin dengan nomor punggung 7, Dahlan dengan nomor punggung 11, Brian dengan nomor punggung 8, Vicky dengan nomor punggung 10. Pemain cadangan, Aldi dengan nomor punggung 20, Fikran dengan nomor punggung 22, manajer Dani. Sedangkan Papi Coret menurunkan pemain sebagai berikut: Ian dengan nomor punggung 94, Yandro dengan nomor punggung 99, Joken dengan nomor punggung 95, Aya dengan nomor punggung 98, Rein dengan nomor punggung 96. Pemain cadangan, Gideon dengan nomor punggung 93, Ayot dengan nomor punggung 97, manajer Yan, pelatih Anco. Wasit dalam pertandingan di malam hari ini adalah Bung Norris, didampingi asisten wasit 1 dan 2, Bung Kevin dan Bung Bini. Selamat menyaksikan. Main pensil di sini, main pensil. Wih, sedap. Main dia tapi. Belum. Mereka belum lihat. Aduh, sadap. Ayo, Papi Coret. Papi Coret di sini. Ini belum main, toh? Belum, toh? Ya, Papi. Woi. Ayo. Nanti dia maksudnya, nanti waktu dapat di jalan-jalan, takut pengantar, ya. Kan di bawah, di atas jadi enak, ya. Ih, talalu jauh. Taunya ada Sabina. Kayu. Uta. Ini. Uta, uta apa? Mana lai baju hijau? Hah? Hatipe. Hatipe kecil. Apa? Hei! Masuk dia. Hei, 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 hei. Pegang apa? Apa? Baju. Hei. Dia bisa tahu. Dia bisa tahu. Woi. Oke. Au, sini ikan ini mau nonton bola. Ih. Ya. Ah. Wes. Susu. Sweet. Kapten kah? Kapten yang kecil ini. Seng ada, seng ada. Iya, bisa. Apa? Weh, sini Ika lebe bae badiam. Dia bicara tu maka-maka. Delapan itu, putih. Iya, delapan. Ya. Betul. Wih. Itu kalau bukan harus rasa. Rasa memang. Dua. Fokus, ah. Ayo, Papa, coret tuh. Jadi. Au. Dia main film, ah. Iya, ayo. Ayo, Papi. Au. Main enak, batul main enak. Bombay. Papi coret e. Papi, papi. Papi. Nanti pulang baru papi kasi coret. Entah. Papi menang baru papi kasi coret. Kalau papi kalah, ya papi mabok. Bola tuh sadap. Mantap, men. Mantap, men. Unus. Siap, Om. Tadi masa ambil gambar kasi penting. Seng apa-apa. Seng apa-apa. Awal-awal begini seng apa-apa. Eh? Ini baru pertama nih. Oh, baru pertama datang nih? Baru pertama ini. Lain kali kalo se mo datang, ambil se suara. Iya. Sih? Oh, iya. Itu juga kaget dong, apa ya? Saya lebih tenang, saya nanti pada. Saya artinya bukan apa, tapi seng ada larang se ambil tuh. Iya, Mas. Sama. Tapi kas suara dong seng apa-apa. Iya. Soalnya dong kaget dong, nanti seng enak lah tuh. Iya, Mas. Iya, Mas. Iya, Mas. Makasih, Mas. Iya, ayo. Oh, papi. Iya, maso dia. Maso. Papi, ya. Dia kurang lari. Jam 10. Setengah main. 10.30 itu. Kanan, satu kanan. Ini bali sapa roko? Oh, mangkali cuma satu. Jauh. Dua, dalam. Berapa menit? Sapa yang main? Mina Bagus sih. Sapa? Sapa yang pake baju biru? Oke, sapa? Iya. Alah, seng minta baru. Seng minta orang su kasi baru sitar. Se abis dari beta, se pindah ka Megi. Siapa yang baku basi? Aduh, sakit ya? Sakit banget. Jangan, Padis, merah langsung. Bawa tangan. Kita kuku panjang. Mana ya? Ini Mami Cere. Seng bisa, jang pake itu. Ini Mami Cere. Itu nanti juara sini nih. Iya, kakak itu kan sini. Iya, atur saja, atur. Tuh. Tuh. Iya, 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 iya. Ikan batu. Ikan tato. Jatuh. Men, tarik dia aja. Tengah. Kasih itu, ih. Ai. Iya. Iya. Ada tuh. Hah? Itu. Bos kemarin dia bilang sama nih, salah kirim. Sama. Salah transfer. Main pa Deportivo itu berapa bayar? Ih, bukan kagak itu. Coba se buka, biar se buka. Coba kas buka. Coba kas buka. Coba kas buka. Satu bisa, satu bisa. Satu bisa, tiga. Dua bisa. Tiga bisa. Apa, apa, belum? Ini sakit deh. Lima bisa. Lima bisa. Ini lagi bisa. Putar. Buka tangan. Kan Balik tutup. Nanti ada ikan tutup, tutup. Itu. Apa bunyi tuh? Ih, kaki. Iya, belum. Ya, semua detik-detik. Detik-detik. Ibu. Baru sayang. Yang ada di saya sih. Si sayang. Ya, naik, turun semua. Mama. Sayang. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Hunter Boys 0, Papi Coret 0. Iyo, aduh, lima pemain tuh ngeri. Atau terakhir nonton yang menang di apa? Di negeri lama. Saya bilang, sampai pulang dapat apa? Jangan. Atau tuh dia bawa oto tuh, dia se bawa oto tuh, dia lari tola-tola oto, paling cantik. Dulu mau dapat nonton bola bagus, main bagus-bagus ya. Dulu kacau tuh di Kroya di Turki. Mana itu? Ayo. Jangan kotor. Iya. Wasit. Pergantian pemain dari Hunter Boys, masuk Fikram dengan nomor punggung 22, keluar Vicky dengan nomor punggung 10. Sabar, ini musti bagi dua. Itu sama bagi dua. Dia pakai yang itu. Jangan terlalu kencang nanti. Pas, boleh, sayang. Kanan, kanan, kanan. Ulang, ulang. Keras. Ada banyak. Arnold. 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 Mau pulang, pulang. Pulang, mari kok. Kita tapi ngasuh. Kita lap lagi. Kurang ajar, kurang ajar. Yang marah. Makasih. Mana sih Ika? Itu. Masih. Pergantian pemain dari Papecoret, masuk Ayot dengan nomor punggung 97, keluar Saya dengan nomor punggung 98. Ayo, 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 masuk, ayo. Ayo, masuk, ayo. Oh, iya, masuk, ayo. Ya, oke, oke. Kapten. Oi. Arnold. Saya dari apa nih? Abur, Abur. Saya. Oh, Ale. Yang bapaknya itu di Loliu. Loliu, eh? Ya. Saya. Saya, saya. Saya. Yang tadi tuh, yang topi merah itu ada saya. Yang mana? Yang topi merah. Oga? Yang tadi. Oh, iya, eh. Ayo. Mana? Isi paling lama ini. Oh, iya, Om, eh. Mana? Bisa, sayang. Ini tuh. Oh, ini, Kak. Mantap. Wih. Belum ada kartu kuning, ya? Belum ada. Masih bagus. Woi! Tujuh, eh! Bola bagus le baru. Bola paling ganteng sih. Awi. Masuk dia, masuk. Iya, ada, ada. Tadi kayaknya udah mati. Paling belakang tadi, Kris. Oh, itu gelas. Gelas, bukan gelas. Gelas. Ya. Baik sekali. Dia tegal. Wih, sini nanti. Dia nanti. Seng usah. Bawah. Oh. Wih. Kenapa ada bola, posisi bola ada. Tangan, patah tangan, patah tangan aja itu. Iya. Tangan begini, patah tangan. Patah tuh. Tungkul deng tangan tuh. Patah tangan. Tasala langsung itu. Sayang nih. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Papicoret, masuk Gideon dengan nomor punggung 93, keluar Joken dengan nomor punggung 95. Semangat Papicoret. Baru. Baru. Tadi bale. Kasih bale. Kaka Jerry pilih tadi tuh. Bagitu saya. Aman, sana, aman. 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 Kau. Iya, sih. Mana yang hilang? Ini, ini. Ya, sudah di bawah nih. Ya, ambil lai. Aku mau ya. Dia berani masuk sebelah mo. Sebelah kalau tangan. Ayo. Dia sambil. Woi. Lawan apa? Ih, awas itu motor. Permainan ke apa namanya? Tempo nda ada. Tetap ada. Kartu. Bisa, bisa. Ujang e. Ujang dulu ka. Lapangan suka. Weh! Weh! Sabla anam e. Ayo, bicara lu. Bicara di sini. Yang orang pukul. Orang pukul. Weh, weh, masih sedikit. Ya, ya, ya. Jadi pi buang ka dalam ka orang. Sing. Jang, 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 jang. Ini main-main itu kan. Jangan. Ini lampu baasap. Dia bilang lampu baasap. Satu kali. Jangan. Kamana dia mau turun nih? Seng, dia datang hari dia besok. Lah, memang satu nggak apa-apa. Wih. Ada bisa turun ke sini, Papa. Wih. Itu ada kontainer. Itu pawai. Dapat. Angkat sandiri tuh. Dia butuh kayak mana? Dia sama dia. Ayo, satu, satu. Satu, satu, curi, ti. Delapan. Oh, kayak foto. Hah? Yang potong tuh. Yang potong. Yang putih tuh. Oh, itu. Yo. Yang botak nih, di ini nih. Yang bawa bola. Ini bukan yang di ini. Oh, itu. Nomor ke-8 itu. Hei. Itu dia, itu dia. Arnold. Mana itu? Baik. Pulang sudah, kasih lupa. Penalti kapa? Wasit. Pergantian pemain dari Hunter Boys, masuk Aldi dengan nomor punggung 20, keluar Fikram dengan nomor punggung 22. Waiting for connection. Apa le, semua habis nih saya nih. Satu jua, Kaks. Au. Ya, turun. Ayo, itu kamu punya sudah sayang, ah. Foto, foto. Masih ada bola di kaki. Foto. Habis itu. Apa? Itu. Itu aku sama-sama. Iya. Satu, guys. Mari, si bali apa lai? Si bali ana ini. Di muka sana sudah batunggu sana. Sudah batunggu. Kartu. Ih. Weh, Uca. Apa? Marah di sini, pi, jadi dapat terbalik. Mulai perlahan-lahan. Skor tetap imbang 0-0 dan akan lanjutkan dengan adu penalti.